ers bod fi'n 11, dwi wedi meddwl, ti'n gwybod be, bod yn comedian yn eitha cool, really. Gig nesaf dwi'n mynd i wylio yn Manchester neu Llundain am beth bynnag, pwy bynnag fydd o. Mae gen i fi gymaint mor barchat yn nhw achos dwi wedi sylweddoli, faint o anodd ydi o, mae'n effernol o anodd. Ti'n gorfod bod yn banwl gywir yn beth ti'n neud yn dweud. A mae fath o chwarae snwcer, maen nhw'n neud o edrych mor hawdd am bod nhw'n mor dda. Surprise, surprise, oedd y boi yma arfer cyflwyno y lle, ond gath ei kick-out, fel sôn. A gath ei job go iawn, fel cerddor. Wel, eich wedyn. Bloc di met. Clap mawr i Tom Abdan, os gwelwch yn dda. Cofi! Mae Tom wedi bod yn ffain, dydi? Yndi, efo baint mynd i gael ei efad, os oes yn neb arall i chwerthin, mae'n sicr wedi chwerthin o'r jocs i llun. Enw fi di Tom, eisiau mynd i brifysgol yn Caerdydd. Eisiau gwneud gradd mewn bioleg. Ac sa'ch chi'n syni faint pobl yn dod fyny at fi ac yn mynd... Chdi di Tom, ia? Fi di Tom. Ti'n neud drama, oed? A dwi'n neud bioleg, pam ti'n meddwl dwi'n neud drama? Oeddech chdi'n glanist fi, oeddet? Fucking hell na gon. Seriously, ia? Fydd o jyst yn bomio nhw efo rhegfeydd a pethau afiach, a mae hwnna'n ffordd saff. Ar y gosan nes i gael ysgonithwi oedd wneud 3-point turn yn y car park efo Jono. Oce? Iawn. So, fel rhywun call, 18 mlwydd oed, nes i wneud be o'n i'n gwybod oedd yn gweithio efo stress, a nes i ddechrau smocio weed, iawn. Mae yna gymaint o gangs yn Caerdydd, cos bod weed mor popular, ti byth yn gwybod pwy ti'n pigo fyny off. So mae yna pobl diarth yn dod, a mae yna system o'r enw, system nods. So beth sy'n digwydd ydy, dwi'n sefyll na yn trio edrych fel dwi ddim yn disgwyl am drugs, fatha. Fel e, ia. A mae yna boi ffwc o dodgy yn dod o'r ongornol mewn car banged up. A mae o'n sbio arno fi a mae o'n mynd, nod. A dwi'n mynd, nod. A wedyn, da ni'n gwybod bod y ddau ni yn pwy da ni'n meddwl ydyn ni. Ac ti'n mynd fewn i'r car, ti'n neud y deal, ti'n mynd o'na happy days, ia? O'na. Iawn, tro gyntaf erioed i fi pigo weed fyny'n Caerdydd, oce? O'n i sefyll na wrth ymwyl Burger King, wrth ymwyl y stadium, yn disgwyl am boi ar enw Dave. Maen nhw i gyd o'r enw Dave, by the way. Diolch fath o Michael McIntyre, sort of bounsio round the stage, mae'n eitha deadpan yndi, a mae hynna'n rhywbeth eitha doniol yn ei hun, to. 5 munud wedyn, mae yna taxi'n dod o'n gornol. So dwi'n rhoi nod i'r boi taxi. Boi taxi rhoi nod yn ôl. Dwi'n mynd fewn i'r car. Mae'n tret fi, mae'n mynd, where you to, mate? A dwi'n mynd, pick up, yeah. A mae o'n mynd, you are inside the taxi, I've already picked you up. A dwi'n mynd, oh shit! Yeah. Dwi'n jumpio allan o'r car, Dwi'n gael phone call. Mae Dave ro'n gornol. A cys dwi'n eisiau edrych twat tro ma, dwi'n mynd, are you Dave? A mae o'n mynd, get in the car, you dickhead. So dwi'n mynd fewn i'r car, deal yn digwydd, iawn. 5 llath lawr lôn, dwi'n sylwi. Mae ffôn fi di mynd. Mae ffôn fi'n cefn car Dave. Dwi'n ffricio allan. Mam sy'n talu contract fi, by the way. Ffonio ffôn fi, mae gyd yn engaged. Rheswm mae ffôn fi'n engaged. Mae dad wedi ffonio. A mae dad wedi siarad efo Dave. Hello, Thomas? Who's this? Bear in mind, pan mae Dave di ffonio ar ffôn, mae yna llun o dad yn mynd. A dad wedi sgwennu ar hyd gwylod y sgrin. Mae o di atab y ffôn yn mynd, who's this? Dyna'r lefel o intelligence da ni'n delio efo drug dealers Caerdydd, Seriously, dwi'n gael y ffôn yn ôl. Ac dwi'n gael phone call gen dad wedyn. Dad yn dweud, Thomas, ti'n iawn? Ti'n iawn? O'n i'n siarad efo Dave gyna. Dave? Ia, boi pizza, ia. Ia, oedd o'n dweud bod o'n neud deliveries, meddwl fo. Be ges di ar y pizza, meddwl fo? Oh, shit, o'n i heb gael pizza, o'n i'n gorau meddwl a traed fi, ham... beef... Ti'n siŵr na ham a beef ges di ar y pizza? Ti'n siŵr na ddim just herbs ges di? Wel, diolch yn fawr, fi o Thomas. Ti'n Gwynnu? Di, mae'n Gwynnu. Ti'n hapus o'ch chdi. That's for all.
hanner y punchlines landio. Dwi'n hapus efo. Bwra'n eitha da, dydi? Sa'ch wneud eto? Byswn, dim yr un peth o. Be sy'ch chi'n neud yn wahanol? Gorffan yn gryfach. Felly mae gennym ni enillydd. Gai wahodd i'r llwyfan os gwelwch yn dda, y pedwar ohonyn nhw. Guto Dafydd, cloch mawr iddyn nhw. Lois Jones. Rhan Davies, a.k.a. Callum o Round a Round. A Tom Abdan. Hei. Heno ma, enillydd Cymryd y Mic. Enw da iawn. Gan y genilleidfa yw Callum o Round a Round! Hey! A da iawn i bawb arall rhwng clap enfawr, oedd nhw'n ffantastig. Os na wobr, hang on. Os na wobr... Na, fuck all. Just yn arwydda, sorry, ffwrdd chi, diolch yn fawr. Da i chdi! Ti di dod lawr eto? Na ddo. Na? Na, dim yn gwybod. Nes i really enjoyo fo. Ti di y profiad o laff cynta na? Ie. Yna rei stwff o'n i wedi deud tron i fyny na, just siod off the cuff, lle. Ond mae hynna'n amazing, achos dwi beth mynd off the cuff, achos dwi gorfod y jeeper. So mae'r ffaith bod ti'n gyffyrddus yn neud hynna, mae'n really amazing. O'n i'n meddwl bod Guto Dafydd yn dechnegol dda fel boi comedy lle, ond ac yn diwan eisiau fel pwy nath neu fi chwerthu fwy a Callum rwy'n drawn di. Iawn, y laughs yn... Ei geth ti? O, ie. Ie? Os di'r cynnig yna, i'w ro. Awran efo Rhan Davies illa, mae'na sioe fyna. Wowzers. Wel, illa dim cwyt. Hanner awr. Okay.